Bo sa maña nombernan manera señor Godfried defuntu, Jocelyn Clemencia defuntu, nan tur, Rene Rosalia, Jean Henriquez, Angelo Meyer, nomber ei tur a kai den den e kemen. Ta tin hende tabata trahando pero despues di covid aki nan di ta basta. Awor aki si ta basta, ban traha pasobra nan a mira kon e kolonisadornan lo gana di nan a yuda abri brasa no. Ta Cuba a yuda cu dokter cu bacuna den Caribe y hasta Italia. Ke ben lugar y nan a yuda nos habri man a duna awor ki bo pensa coho cu tur e debinan Hulanda ke pone impone riba nos awor ki nan sta na altura anto pesey nan bisa un dje prioridad ta decolonisa Caribe. No por tin colonia mas den Caribe. Prome nan tabata sa hopi di Puerto Rico cu ta bringando mas abiertamente, pero awor ki nan ta na altura di e asunto di Corsou y p'esey tambe nan a pidi colectivamente ban cu reparacion. Esey tin otro organisacionnan tambe ta bezig, Caricom ta bezig cune tambe. Eseinan bo ta mira ku tin un moveshon, nan sa nos problemanan awoki anto awoki bo ta bini masalmente. Pasobra awoki ku bo ke ta dependiente, bo no tin derecho di ta dependiente. Un deber bo tin ta ser independiente. Anto esei nos ta bai p'e. Anto Kòrsou ta Karibe. Pa esunnan ku tabata bisa nos ta chikitu, nos ta tikende, nos ekonomia ta yega, Kòrsou tin miyones di hende pasobra nos ta parti di Karibe. Ke men no tin niun problema pa nos bira independiente. Ta úniko kos nos mester hink'é den nos mente, nos mester sintié, nos mester bib'é. Bira responsabel, so e tira falta di unu pa otro hende, ban harma, uni huntu pa nos sali padilanti.